Siin ongi see esimene lipp, mille õmbles minu vana vanaema juba tsaari ajal oma ainukesest peokleidist. Sõja ajal said ja see laka põranda alla peedetud. No, jõuluõhtul võtsime ta ikka välja ka. Tegime toa pimedaks ja vaatasime teda. Ja kui 80-ndate lõpusta jälle vabalt üles tõmmata saime, tuli ikka pisar silmanurka küll. Olgu mis on, aga Eesti asi on ikka parim. Eesti asi on parim ja seepärast kasutabki Rakvere just Eesti seakasvatajate poolt kasvatatud värskeimat eestimaist liha. Rakvere, kõht täis Eesti moodi.